Natu ye netukulwa letu etivali, hano okudja mokambo oko Ounyuni kau fi woye Neputungu laMutumbulwa. Onde lineekela etukulwa lotete okwali weli landula nomufimanekwa wange. Etukulwa etivali, nda kala ko konduda yomona ina kala ko nande. Hano divadiva ove uya ve lishikula nomona opo tuu ve uye va kwate omunghumbi. Efimbo eli tava li Mumbwadje ta pula omona ta ti, Ndele mumati wange ho li tuu oshinima haasho nde ku tekula nasho? Onda ti tuu omunhu oho pambula nolulyo, ove to tula kolumosho, hano to li tuu ngoo to ongele? Ile oto ti eshi wa hovela okulonga paife oinima ei otai fi hano? Ndakalako ta nyamukula ponhele yomona ta ti, Ovo ovanhu ngaho paife ve udite ko. Onghene ke na vali fiku a ka kale ehe na sha. Okutula kekoko okwaava tuu tava kendabala mbela? Mumbwadju okwa kala a tala nekulu laye efimbo eli ta popi ashike ine mu nyamukula hano okwa pukaapuka ashike komutwe ndele ta mwena. Maadi mawa ye efimbo eli naye ina nyamukula mo nande osho sho osha fa tuu eshi hena eshi a didilika momunghoka Onghene okwa lya lela nawa fiyo va mana nawa nokutumba oimbale opo ngeno i twale kelima. Ae, oimbale ya efa ashike ndi i twale komumati wange. Kepata oko onda hangwa nda finda shaashi onda fiya omeva eembale dange pediko, osho omukulukadi a lombwela omumati. Ndakalako okwa li lela e udite ombili komona ou a li omunghoka u na oimbodi Heeno, oku wete lela kutya mongula ngaho ei tai pi oshikundu, oku na oku ka mona Neputungu, omona waye, a ka koshwe, ye a ka amenwe. Efimbo eli Mumbwadji eshi va mana okulya, hano konima eshi Maadimawa a shuna konduda yaye, odala natango oya pula nekulu laye kutya okwa li a yuka peni efimbo ngaho linya opo e uye a teleke. Ndakalako eshi osho oshinima a kala e livangeka nale, hano ke a livangeka tuu ohonde. Onghene okwa nyamukula ta ti, Aye ame kwa li, aaye, kwa li ashike nda ka konga oikuni opuwo mada. Mumbwati ta nyamukula ta ti, Ndee oikuni yomokaumbo kaNeputungo oyo ashike oikuni iwa ile oyo ashike hai tema nawa, hano yomekove omu kai fi vali oikuni mboli nani? Ndakalako okwa kala a mwena, ke shi kutya na nyamukule vali ngahelipi. Ye ombinga imwe a kumwa ngaho ngoo nee kutya Madala okwa mona ngahelipi kutya oko kwa li a ya. Nohoni natango okwa tokola tuu ngaho eshi likale lela hano kutya kooNeputungu ina enda ko. Ahowe mwali wange, kooNeputungu ame inandi ya ko. Ohandi ka tala ko shike? Nye nee ngaho oikuni ihadi ekove alishe olo lokooNeputungu oyo nee iwa unene shitonga. Madala ame nghi shi ashike kutya omolwashike ho lundilile nge nande omukulupe oo. Fye opo tuu twa kala omido adishe edi opo apa ndele ino shakeneka nge nale tu li naye. Ongula eshi wa mona omadi natango owa li ngaho to ti oye. Mumbwadji ta nyamukula a tala nekulu laye momesho nawa ta ti, Nda kala ko. Ame inandi dalwa onghela, sho osho ino lombwela nge momesho mo omo hamu tale. Oshinima eshi nda hala ndi ku lombwele osheshi ashike kutya ofuka ihai dala omai. Ove oto Ove to ka kola, takamifa kehe kulye, ove yo to takamifa natango onghalamwenyo yoye noyounona vetu uhe i koleke ile we i kokele ondjadjo nomafundju. Nena ou wete wa kotoka, opo eshi ame to hano eshi ame to lombwele, ashike takamifa, omaodi to ka kwena otaa ka dula efundja, wo omake a totele mondjila, okwoove tae ke uya okutekela. Ta kala ko ta tete omushamane melaka. Haiti madala, owa hala okutya ngahelipi lela hano? Tula nge ngaho omalaka omafingo e li ngaho. Hano ou na eshi wa hala oku tu ninga? Omukwati ta nyamukula ta ti, Ino ya nge melaka handi popi, teelela ndi mane. Ame nghi na shi handi ku ningi shaashi ngeno okwa li ndi na shi handi ningi ovanhu, ngeno onde ku ninga sha nale. Ame eshi nda hala ndi ku lombwele opo owa tala nge nawa momesho oshili. Ndele kaku na vali oshili shimwe handi ke ku lombwela shi dulife apa hano kutya, Neputungu oto tula mopepi naavo, oshilikama hano te ke ku lya omutima, onghoshi ihai danwa nayo, otai ku li nande mona ya fa ya ama ombinga yoye. Ee, mutu ou wete handi popi oulai, ile ou wete ndihe na eendunge, ashike ohandi ti tuu takamifa, oyo onghoshi to tekula. Ame nghi shi nokuli kutya owa hala ndi ku lombwele momukalo ulipi opo u ude nge. Omuwambo oha ti vati, Di li mumunyima di dule di li momunhu. Shi koneka. Opu na efiku olo etango tali ka pita ndee ame kwaame nghene la ninginine. Hano ame onda tondjaba youfiku nohandi ka kala nde ku tala ndi li kedu linya nghene ove nounona ovo ve we va tula moshiponga. Eshi handi popi apa ito shi udu ko shaashi omushe wa umbwa elai kau lidule nondjole ya kupulwa mediva muhe na omeva. Ashike takamifa tuu oshilikama to tekula otashi ke ku lya omwenyo. Kufa mo sha ngeenge oho pwilikine, kufe nge ko nda fa elai ngeenge eendunge doye opo di fike. Ashike ame ohandi ti ashike, da londwelwa odo tuu odo, ihadi i oita, loo vati elai nalo ola mwene tuu oita. Hano onghene ove tala tuu eshi to kufa po nashi to umbile katali, ndele takamifa aishe uhe i umbile katali. Ounyuni ou na onoka tai sheketa, woo nomambungu paife omoyuunda yeedi a hala okweedililwa nande eshi kutya ombelela ile mombelela omo haa xupile. Ndakalako okwa li a kumwa unene keendaka domunyeumbo ta popi ta twitwimike. Nghene tuu a talelwe a ude madala waye ta popi nale ngaho, eshi oshipe nande nee ta popi oshili. Omwenyo waye waye owa enda kakele, ke na ashike nghene a ninge shaashi eshi okwe shi hovela nale. Okwa fikama ndele ta nyamukula omadala waye ta ti, Hum, madala ame nghi fi eshi wa uda kombinga yange nomukulupe oo, naashi ashike twa popya oinima i li ngaho. Ame nghi na ekwatafano naNeputungu. Ohandi uya nokuli ndi twale ko oimbale manga shaashi ove ku na vali fiku u ka pwilikine nge, shihe fi ashike omafingo aa wa hala okutula nge mbela ndee ame efe nge. Konima eshi nda kala ko a ya mumbwadi okwa hovela te lipopile ta ti, Oludalo lange ondi wete omahodi alo nghene taa shisha. Omitima davo oda kanifa shili ombili. Oupyakadi omafiku ange oo kandi a wete vali, nandi tye kandi liwete vali mongula ngeenge tuu ondi mumati shaashi efiku lange lomongula ola laula ndele nonyika ndi wete oyo yovakulunhu ashike. Oupyakadi ngeno onghi tuu apa ndi udite. Omumati ou onde mu lombwela ye a ka lombwele vakwao, nongeenge ina pwilikina nge nadikawe nomulondi. Omukulukadi wange eemwenyo dovana vange okwe di landifa po nale mbela? Shomumbwadi e lipopila nenyeme ngaho manga odala mumbwadi ihefi eshi tai ningi oku, ko okunya Neputungu okwa kalela onduda yomona omo mu na oshitenya shaye tashi hehema tuu natango. Ndilimeke omo tuu omo tuu uli omo wani. Ino tila ame nghi na ashike nande owii naave, kakadona kange. Oshinima eshi inandi hala oove ashike u dje mo meumbo omu omanga u na okatekulu kange oko ke li moshidalelo shoye omu inaka dalwa. Shimha we ka mono, nena ngaho ove mutu ohandi ke ku pitika ngaho ngoo nee u mone ko. Ove to hoolola nee ngeenge oto i ile. Manga onghulupeli inai mana okupopya, yo oi udite konhu taku linyenge. Hano kwa popifa ondaka tai ulike yomunhu ta endelele lela. Nghauhala po tuu nawa? Osho nakulinyenga a popifa okudja konhu ta endelele a finda molupale. Neputungu ta nyamukula ta ti, Ehee, ove wa lele? To endelele ngaho to ti xwanu xwanu wa finda meumbo lange, oyo tuu ombili hano? Shomwaka ya nyamukula yo tai pula. Nakupopifa okwa li oshimatyona shimwe shikeke shomeumbo lomunyeumbo shonena shaNghitangwa. Heeno meekulu, onda tumwa ndi ku lombwele kutya tatekulu okwa lika kukasheko oitunhu. Hano a likila momwoonde oo u li pokati keengubu opo, a hangwa ta tete ongudi yaye. Oshimatyona tashi nyamukula sho tashi fundaana ile tashi fudaana. Neputungo okwa kala a mwena po manga nokonima okwa nyamukula ta ti, Alika, xo onda luka osho nena tuu? Mumati ta nyamukula, Heeno tatekulu osho nena. Opo nde mu fiya nangala paife lwopongubu opo, shaashi okwa lika kombuda. Neputungu okwa li ngaho a limbililwa kanini ndele naashi a uda ngaha ina nyamukula hano ye okwa ya ashike konduda ndele ta kufa okahembado hano koshimbale ta kufa natango okapindo kaye aka ha pindifa odjove hano oko komushindi wako a twako ombululu ndele okambale aka teka pe omumati ou noku mu lombwela ta ti, Inda paife ngaho wa yukilila pomuti opo pwa likila xo. Eyoka olo opo to li hange le lidingila nale onghene li etele nge. Heeno, ou na oku li hanga le litonya onhata pefina lomwoonde. Ino kala ko ngeenge owa hala xo ile xokulu nee wa li oo a kale nomwenyo. Inda paife ngaha. Omukulupe osho a popya ngaho ndele ta fudile mokapindo omo, ngeno to ti omunhu ta shiki epoli ile oshiva. Neputungo okwa li ngaho e na elimbililo kutya eyoka ola kula olo mokati kovanhu ole uya mo ngahelipi ye ine li uda ile ine li mona. Neputungo eenhoka adishe di li momukunda omo oku di shii, doo konyala etata lado fiku limwe di kale tuu daye. Ohandi uya tuu ndi li tale ngeenge la fiki, ile pamwe ola tumwa owinawina. Ndelenee ou wokulituma apa olye? Ame aveshe vaapo ndi va te, kapu na ou e dule nge momafa apa. Puwamutumbulwa womedu tave i toola voo ina taa djala oipanda. Osho omukulupe e lipopila ngaho. Omufimanekwa, etukulwa letu eti etivali opo la xuulila po. Andi handi ku pe etukulwa letu etitatu okatendo kotete. Hano manga omumati a finda oku ku na eyoka ko okunya maadi mawa nayo oimbodi oya kwata. Hano tai longo nawa lela. Omulumenhu paife naye oku wete kutya mboli nani onghalamwenyo yaye oya lyatelelwa shili. Oku wete nokuli paife a pashuka nawa lela. Heeno mboli shili onda pumbwa okuya ndi ka twalwe komukulupe oo. Yo oinima yange ya ende nawa. Shaashi oshinima ashike shili omunhu wa dilaadila kutya owa hovela naini oilonga ndele fiyo eluwa eli omunhu ino helwaahelwa ko. Ko nokamaliwa aka omunhu wa tamekele nako oko ashike omunhu una fiyo opaife. Omanga vakweni va finda ngoo komesho. Otashi limbilike ngoo mboli shili. Tala ngaashi oshili nande onima ashike ou shaile mo ou opo ashike e uya mo moilonga ndee okuli nale komesho yange. Aaye mboli handi uya ndi ufane meme ame ndi dule oku ka pangwa ndi ka futwe hano ndi ka kufwe oinima ei enima eli la tulwa komesho yange. Osho ekondobolo le lipopila ngaho momwenyo hano lo tali ifana ina opo va dule okupopya. Omupopi umwe oha ti eshi hatu itavele osho hashi ningi oshili. Maadi mawa konima eshi ina e uya okwa hovela te mu lombwele ta ti, Meme okwa li ngaho to lombwele nge oshinima ndele kakwa li nande nda hala oku ku itavela. Hano okwa li tuu ngaho ndi wete pamwe uhe na shili kakele tuu eshi nda konakona oinima ei nawa onda didilika kutya mboli nani haame ndihe udite ko. Voo novanhu ava ova ninga nge ndi itavele oluhepo. Aaye meme, ame onda hala naame ndi ka koshwe, ame yoo handi amenwa. Omufimanekwa, etukulwa letu eti etitatu okatendo kotete opo la xuulila po. Oshikando tashi uya ohatu ya tu pwilikine etukulwa letu etitatu nawa, fye yoo hatu li landula. Ya ou wa hala okambo aka ofull audio book yokambo aka ino dimbwa okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owakwatafana na Alex M Johannes ngaho ove wa mona okambo komufimanekwa wange. Tangi, kala wa yambekwa.